Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismaila wa Ishaq. Inna rabbi lasami'ud du'a. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Alhamdulillah. Kita serdawi Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Allah. Alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Allah. Alladzi rupane zat wahabali wahaba kang wis paring sapa ladi. Wahaba kang wis paring sapa ladi li maring ingsun. Akto tegese paring sapa ladi ni ing ingsun. Alal kibari sertane kerentaan ingsun utawa tuwa ingsun. Ma'al kibari tegese sertane tuwane ingsun, umur tuwa ingsun. Allah paring aku senajan ta umurku wis tuwa paring Ismaila ing anak sing jenenge Ismail. Wulida den lahirna sapa Ismail. Ketika Nabi Ismail dilahirna walahulan iku kedue Nabi Ibrahim tisun uti umur 9 wa tisun lan 90 apane sanatan apane taune. Wa Ishaq lan Allah paring Ishaq, anak sing jenenge Ishaq. Wulida den lahirna sapa Ishaq. Walau lan iku tetep kedue Nabi Ibrahim mi'atun wasna asyrata sanatan umur 112 tahun. Inna rabbi satemene pangeran ingsun lasami doa yektene zat sing ngrungokno donga, zat sing midanget penjalukane kawulane, zat sing midanget ning dongane kawulane. Rabbi do pangeran ingsun ij'al kula tuli damel panjenengan ning ingsun damel ning ingsun mugi masolati ing wong sing tukang lakoni salat, sing tukang iqamahno salat. Wa min dzurriyyati lan saking sebagian turunan ingsun. Wa'al tegese gawe panjenengan min dzurriyyati saking sebagian anak turun ingsun. Jenengan damel man ing wong yuqimu kang bakal jumenengna sapa man ha ing salat. Wa atalan nakani sapa Ibrahim bimin lan min dzurriyyati li ilamillahi taala krana oleh ngekeki pirsa Allah taala lagu maring Nabi Ibrahim. Paring pirsa ana minggum sak temene iku setengah saking anak atau setengah saking dzurriyyah kufaron ana sing dadi kafir niku. Kasus yang Yahudi samangke. Robbana do pangeran kita wa taqabbalan kula aturi nampa panjenengan doa ing donga ingsun al-mazkur ingkang disebut. Robbana do pangeran kita ikhtir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun wali walidayya lan maring wong tuwa loro ingsun. Hadza utawi iki lan njaluk sepura kanggo wong tuwa loro. Iku qabla ayatabayana sedurunge ento dadi jelas lalu kedue Ibrahim. Apa ada watuhuma, apa permusuhane walidayya wong tuwa loro Ibrahim lillahi maring Allah taala. Wa qabla an aslamatan sedurunge ento Islam. Wakilan den dawuh napa ngene, aslamat Islam sapa umuhu ibune Nabi Ibrahim. Wakuri aran den waca apa ngene walidi dadi boten walidaya walidi mufradan halim mufrad wa waladilan sebagian qiraah waladi. Walil mukminin kedhe pira-pira mukmin yauma yaqumul hisab ing dalam dinane terjadi yasbudu tegese terjadi apa hisab. Kala dawuh sapa Allah taala wala tahsaban wa lan aja nyangka sira Allah ing Allah. Ya aja mbok sangka Allah iku lali wa filan ing zat sing lali. Ketika wong dolim berdigatan di barno pangeran, niku aja nyangka nek Allah kulali. Amma sing perkara ya amalu ingkang lakoni sapa zalimuna pira-pira wong dolim. Ail kafiruna tegese pira-pira wong kafir min ahli Makkah sing penduduk Mekah. Innama yu'akhiruhum ang mestine ngakhirna sapa Allah taala gumeng azalimin bila adab den kelan tanpa siksa. Sekarang wong dolim gak disiksa, mergo ditunda sampai liyaumin ngenteni dina. Taskosu engkang terbelalak, cara wong Jawa mendelik ora kedhek niku manane taskosu. Engkang terbelalak ing dalam yaum apa al-absara apa pira-pira mripat. Kena apa kok mendelik terbelalak lihau lima krana praharane perkara, dahsate perkara. Taro kang ningali apa absar. Yukalu den ucapno apa ngene, sakkoso basaru fulanin terbelalak apa mripate fulan. Fatahatuhu tegese buka sapa wong ku ing basar falam ya midhu mongko ora iso nutupi sapa wong ku ing basar.
Muhtiina hale tergesa-gesa kabeh musri'ina hale tergesa-gesa kabeh halun mukni rusim tur hale dilukno ning sirahe. Mukni rusim hale ndangakno ndase. Rafi'i rusim tegese hale ngangkat dase wong dolimin diangkat ila sama ndelok maring langit. Terbelalak ndelok ning langit layar tatu ora balik ilahi maring dolimin apa tarfuhum pandangane dolimin. Maksudnya nek wis melek terbelalak ra iso mingkem. Basoruhum tegese peningale dolimin. Wa aqidatuhum ta pira-pira atine zalimin qulubuhum tegese pira-pira atine zalimin iku hawaun iku ati sing kosong. Khaliyatun tegese ati ingkang kosong. Minal akli sanging akal. Mergo lifazaihim krana kagete adzalimin. Wa anzir lan ngekei peringatan sira, khawif tegese ngekei peringatan sira ya Muhammad wa Muhammad annasa ing nusail kufar tegese ngomong kafir. Kei peringatan yauma ya'tihim ing dalam dinane teko ing kufar wal azab siksa. Dua ti azab yaumul kiamat iku dina kiamat. Faya kulo mongko ngucap sapa alladzina zalam wong sing zalim kafaru tegese wong sing kafir, Rabbana akhirna ila ajalin qarib. Rabbana do pangeran kita akhir. Kulo aturi ngekei penundaan panjenengan nak ing kita. Ketika wong zalim disiksa ning neraka njaluk tunda, manane njaluk penundaan bi antarud dana, gambare arep ento balekno panjenengan nak ing kita, jenengan balekno ila dunya maring dunya. Ila jalen temu kamaring batas kori bengkang parek. Kula Gusti balekno ning donya, kula janji nak balik teng donya nujib dakwataka. Nujib mongko bakal nyembadani kita, bakal sendika dawuh kita. Dakwataka ing ajak-ajak panjenengan bitauhid lan tauhid. Wana tabilan anut kita ar-rusula ing pira-pira rusul. Kalau mongko den ucapno lagu maring kufar, tau bikan kelan meleh-melehno. Ucapno ngene, awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min jawab. Awalam takunu ana ora ana sira kabeh iku aqsamtum sumpah sira kabeh, halaftum tegese sumpah sira kabeh. Min qablu saking sedurunge iki peristiwa akhirat, di dunya tegese ing dalem dunya. Zaman kowe ning donya wis sumpah serampah kowe yakin malakum min jawab. Orang lain kedua sira kabeh min zawale mutai pindah ning alam akhirat. Kamulah dulu yang yakin kalau alam akhirat. Min temin zaidatun zaidah. Manane ora pindah-pindah anha saking alam dunya, ora pindah ilal akhirati maring alam akhirat. Wasakatun lan berdomisili sira kabeh manggon sira kabeh fiha ing dalam dunya. Wong-wong Mekah zaman ing donya manggon fi masa kinil ladzina zalamu ing dalem panggonane wong-wong sing dolim. Dolimi anfusahum awak dhewe ladzina. Oleh dolim bil kufri lan nglakoni kekafiran nal umami sing pira-pira umat asabiko ngawis dhisik. Wa tabayana lan dadi jelas pakum kedue sira kabeh. Apa kaifa fa'al nabihi. Ai fi'lu nabihim. Kaifa fa'al hale kaya apa perilaku ingsun to sikap ingsun bihim ing alladzina zalamu. Kowe iku manggon daerah-daerah sing tau dirusak pangeran. Kowe ayo roh sikape pangeran ning mereka. Minal ukubati saking penyiksaan. Falam tanzajiru, mongko ora gelem mendo sangka kekafiran sira kabeh. Kenapa kamu ndak mau berhenti sangka kekafiran? Wa darabna lan wujilana ingsun bayana tekse jelas ingsun aku maring sira kabeh al-amsala ing pira-pira perumpamaan fil Qur'an ing dalam Qur'an. Tapi falam ta'tabiru mongko ora gelem itibar sira kabeh, ora gelem ngalap tulodo sira kabeh. Wakat makaru hale teman-teman ngrekodaya sapa kufar bin Nabi lan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngrekodaya makrohum kelawan rekodayane kufar. Mereka berusaha nipu daya Kanjeng Nabi. Hai tu arabus kirane ngarepno sapa kufar. Ngarepno kot lalu ing mateni Kanjeng Nabi. Saora-orae au takidahu to nyancang Kanjeng Nabi, masung Kanjeng Nabi. Au ikhrajahu to ngusir ning Kanjeng Nabi. Wa inda wa hilan ana ing kersane Allah makruh mutaiki walese rekodayane kufar. Ai ilmu tegese persone makrune kufar au jazauhu tami wales ing makrune kufar. Wa ing kana senajan to ana utahe makana tegese ora ana apa makruh apa rekodayane kufar. Wa in aljumat senajan to gedhe apa makruh iku litajula supaya dadi geser minggu saking makruh apa aljibalu apa gunung. Al-makna uti maknane layu baru ora iso den alap layu ora perlu den pedulekno ora perlu diperdulikan apa bihi makruh wala durulan ora bahayani apa makruh illa anfusahum kecuali awak dhewe ne kufar. Niki dawuh ulama teng masalah nebak maknane wa ingkana makruh.
Wal muradu te perkara kang den kersakno bil jibal lan dawuh jibal guna ing dalem kene. Kenapa menyebut-nyebut kata jibal? Pila den ucapno apa ngene? Utai maksude jibal hakikatu iku ya hakikate jibal gunung-gunung tenan. Wakila lan den dawuh apa ngene? Utai maksude jibal syara'ul Islam iku pira-pira tatanan Islam. Al musyabbah ingkang den serupakno den padakno biha kelawan jibal. Fil qarari ing dalam tetepe wasabati lan teguhe. Wa fi qira'atin an sisi qira'at bi fathil lam li tajula fathai lam li tajula dadi wa in kana makruhum la tajulu minhul jibal sebagian qira'ah boten li tajula tapi la tajulu wa raf'il fi'il lan rafa'il fi'il fa'il mongko te ini mukaffafatun mukaffafa min sakila berarti namanya ini ngaten wa in nan sunne kelakuan karena ana apa makruh mereka dayane kufar kula tajulu dadi gingsir minggu apa aljibal maksudnya sebagian qira'ah boten masyhur wal muradu te perkara kang den kersakno iku ta'zimu makrihim nganggep gedene reka dayane kufar wakil lan den ucapno apa ngene al muradu te perkara kang den kersakno bil makri lan reka daya iku kufruhum kekafirane kufar wa yunasibu lan munasabai manane nyocoki ku ing al murad bil kufri kufruhum alaf saniyate ngatasi qira'ah sing saniya apa dawuh takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda takadu mama wa samawati biro-biro langit ku yatafattarna dadi hancur apa samawat minhu saking kufril kufar utawa minhu saking kaulil kufar hampir saja langit itu runtuh karena orang-orang kafir ngomong Allah salah ngomentari pangeran salah wa tanshaqqu lan dadi pecah apa al-ardu bumi wa takhirulan dadi runtuh apa aljibalu apa gunung haddan lan runtuh tenan ini anta aulir rahmanin apa wala karena orang-orang kafir mengira Allah punya anak itu hampir meruntuhkan langit wala awalilan ing atase kira akhir pertama kuri aden waca ngene wa makana yaiku nganggo wacanan wa makana nganggo makna nafi fala tasaben namung aja nyangka temen sira Allah ing Allah kok sangka mukhlifa wa'di ing dat sing nyulayani janjine Allah Allah janjani rusulahu ing utusan-utusane Allah. Jadi binasri klan den tulungi. Inna wa ta'ala Allah taala wa azizun dat sing menangan. Maknane ghalibun tegese menangan. La yu'jizuhu ora iso ngapesno, ora iso ngalahno ing Allah. Apa seun perkara apa wae. Binti komentor Allah itu dat sing gampang nyiksa utawa sing punya kekuatan menyiksa. Miman sange wong aso kang durakani sapa manhu ing Allah. Ini kalau terangkan ya. Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari Ismail wa Ishaq. Ini kalau sekalian mukadimah. Semua ahli tarikh, ulama-ulama tarikh itu sepakat. Nabi Ibrahim tiang Palestina, yang Budi Palestina. Dan Palestina itu Baitul Maqdis, jadi punya tempat suci namanya Baitul Maqdis. Ini Baitul Muqaddas. Kemudian Nabi Ibrahim dakok Nabi Ismail teng Mekah. Kemudian Mekah. Lewat Ibu Hajar. Jadi Ismail niku anake Nabi Ibrahim lewat ibu sinten Hajar. Saat punya anak Ismail niku yuswane Nabi Ibrahim pinten 99. Kemudian setelah itu dia anak Ishak lewat ibu Sarah. Ibu yang berbeda umur Nabi Ibrahim pinten 100. Semua ulama sepakat terpautnya Nabi Ibrahim Ismail itu 13 tahun. Jadi Ishak Ibrahim dua anak Ishak yang lewat ibu Sarah, kemudian Ishak dia anak Yakub dia anak sinten Yusuf di dulur Yahuda, di dulur sinten Yahuda yang sekarang melahirkan komunitas Bani Israel. Ya, Bani Israel yang Kulo nanti nerang atau memiliki ya ada yang hidup di Madinah, di Mekah, termasuk sebagian yang hidup di Israel yang sekarang. Ibrahim dua anak Ismail lewat ibu Hajar menempat temu di Mekah. Ismail terus rabi kalian suku Jurhum. Ini ku suku pertama yang melintasi Ka'bah. Terus ketemu Sayyidah Hajar dan transaksi supaya bisa minum air Zam-Zam. Lewat ibu saking Jurhum niku melahirkan bangsa nopo Arab. Ini kumana kita sekarang ini disebut wa adna bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dabihi napa Ismail nisbatuhu wa munah. Bahwa secara teori nasab kalau saya tadna pastilah intisab tentang Nabi Ismail bin Ibrahim. Ini rumah tenan.
Kalau Ibrahim itu napak tilasnya itu dari Baitul Maqdis ke Ka'bah. Sebab itu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jadi nabi, di antara rute napak tilas ini ku Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram, mewakili tempat Ibrahim juga ilal masjidil aqsa yang juga napak tilas enten Nabi. Ini rumah tenan. Ya sudah terus menjadi tempat suci dunia ngantos samangke cara Islam siji Mekah, nomor loro Baitul Maqdis. Terus tempat suci sing biiro dari Rasulullah atau permohonan Rasulullah niku ketambahan tunggal niku Medina. Medina itu tidak didesain kota suci. Dulu namanya Yathrib. Yathrib niku nggone gudang, nggone setan, nggone demit. Yathrib ngene napa? Demit. Kondang pinggire Yathrib ono jenenge Jufa. Jepang itu daerah demit. Golongan jin Aladin macam-macam itu bisa kok. Jepang golongan setan demit itu kan. Sebagai Nabi bergundal Yathrib niku jin-jin Yathrib dipisah ke Jufa. Terus jadi ini cerita terus walhasil Nabi suatu saat dua putu jenis Abdul Qadir Jilani niku sangka Yathrib Jufa dipindah dengan tenggene marake wadin min warau disaronti. Terus dari wong Jawa pokoke ning gua serintil. Kata aku wadin min warau disaronti. Kalau yang Jawa itu Jabal Kok jadi Jabal Kat, nak wadin min warau disaronti jadi gua apa? Kemudian sana. Mengapa nama ngandel? Aku lalu mau ngalim sing ora sejarah. Apa ya kejumpan kebudon Jabal Kat ora. Napa Jabal Kok gua serintil wadin min warau saranti sing kita manakipan berarti ora paham tak entuk pitik ora tau paham. Jadi mana kira wonten apa kita wadin min warau saranti. Wong Jawa daripada repot darani gua napa? Serintil. Nggodhong. Barang kanjeng Nabi teng Mekah mboten sukses karena 13 tahun jadi Nabi diusir wae direkodaya mbek wong kafir Mekah. Akhirnya Nabi pindah ke Yathrib. Sausé pindah ke Yathrib karena orang-orang Yathrib itu menerima Nabi sepenuh hati dan total. Sehingga mereka kemudian dikenal sebagai sahabat Ansor. Bahkan orang Yathrib menganggap Rasulullah itu yang punya Yathrib. Yang punya apa? Yathrib. Ya Rasulullah, ini kota milik kamu. Semua orang di sini milik kamu. Semuanya milik kamu. Terus sebanyak itu diarani Madinah itu apa? Rasulullah. Nah, ngono Yathrib itu terus sekarang dikenal apa? Madinah itu apa? Rasulullah. Setelah menjadi Madinah ini Rasulullah matur tengeran, ya Allah. Sebagaimana Khaliluka Ibrahim. Jadi gue nak jadi wali itu jadi ulama itu kudu niru kanjeng. Ya Allah. Kalau kota Mekah menjadi suci karena kekasihmu Ibrahim, dan kota Palestina jadi suci karena kekasih Ibrahim, saya juga kekasih. Maka saya mohon kota Madinah juga jadi kota Nabi. Karena proposal dikasih Nabi, kota sing nate nggon demit, niku jadi kota Nabi. Suci Madinah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini rumah tenan. Lah yang perlu dicatat dari Quran ini, kenapa Nabi Ibrahim sampai dikenang Quran? Mau cerita alhamdulillah. Aku syukur banget. Wis tuwa kok tetep duwe anak sing sitok jenenge Ismail. Sitok jenenge apa? Tenggene surat Zukhruf ayat 2 dan itu saya tidak akan lupa ayat itu. Mungkin sampai patut dimalik. Obsesi terbesar Nabi Ibrahim adalah waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji. Nabi Ibrahim itu namun gak ada obsesi tunggal teng dunia. Ini ku menjadikan kalimat la ilaha illallah sebagai kalimat yang berkeabadian, kalimat yang turun-temurun ning anak turune Nabi sinten. Nah ini perlu sampai catat. Mulai sampai rau sanut tiang-tiang sing kangen Imam Ghazali, kangen Imam Syafi'i, kangen Syaikhul Qadir. Beliau itu wali-wali sing pun wafat. Jenengan Fatihah, jenengan dongano. Tapi rau sambok kangen nih, sing nyekel agama saiki tetep kuwe. Sing urip ya kuwe. Nah, Nabi Ibrahim ini ngono tenan. Nabi Ibrahim itu sadar, aku wong soleh, nabi, kekasih pangeran, tapi tetap mati. Aku harus jalan terus. Dan itu satu-satunya cara memang beliau punya anak. Sebab itu ketika beliau mereka Allah sama ada anak Gusti, kalau tetap mati, nak mati yang terus agama jadi
Walhasil pangeran ya dengan tanda kutip ini jadi terus. Pokoknya agama ini terus mau kena. Karena agama gak menarik. Orang mau gaji ini, orang mau prestasi ini, orang mau gelar. Agama itu aneh. Lalu kalau berbalik mantul. Hadis bada'at diru ghoriban wa sayaudu ghoriban. Agama itu aneh. Itu orang tangan tadi masa. Nganggo cingkrang juga terus agama itu aneh. Semua logika agama itu aneh. Mau nangan dulu. Cara teori ekonomi, nabung itu bagus. Memikir masa depan, bagus. Cara agama, sedekah wae. Membuat duit darani. Wah aneh. Cara teori ekonomi, cara akal waras kan buat duit ya hilang. Buat duit ya elek. Sing apik nah. Agama bilang sing apik saudara. Ora aneh. Jadi agama teorinya pancen apa? Aneh. Wong mesti teorine kon nyimpen duit, cara agama kon buat. Orang prospek lah, orang buat tanam ning investasi ning PT kon yakin, nek sedekah mesti digedi pengiran. Wong ora jelas prospek, hitung-hitungane saham apa ning PT apa ora jelas. Kon yakin nek digenti, ora aneh kuwi. Di agama, dadi kowe ora usah maca aneh wis ta. Mergo teori agama wis napa? So aku pokoknya mau alim kita, mau orang rezekimu tempat diri, iya asal usulnya dia kan ada untuk polisi, beres orang pekerjaan tetap, orang warisan yo, orang tetap kon yakin deh. Yo sekarang yo bener wong komunis sederhana, agama itu candu masyarakat, jadi tidak siap menghadapi masalah, terus menghibur diri dengan agama. Setelah itu orang komunis, nah dari agama candu apa? Masyarakat. Misalnya kuwere waktu itu betapa itu kan suara gue dihibur-hibur dewi, kere-kere dewi dihibur-hibur dewi. Mulanya cara orang komunis, agama candu nopo, mas. Ini rumah tenang. Dengan agama yang tidak prospek ini, Ibrahim tentu tahu. Sing itu terus agama mau anak itu, mergo sing siap foto-foto gak prospek. Agama orang nabi, pangeran nggak ada nihil. Anak emiku makili dua kota suci, sitok dakok Palestina, sitok dakok Mekah. Lalu Siti Hajar ditakok ning gone Mekah ku kemangsan. Biwadin wiri dari wis ning gone gurun tanpa ana tanaman. Anake cek cilik bisa. Pas Nabi Ibrahim berbalik, Hajar bengok-bengok. Lho aku mbek anak cilik mbok tinggal ning kene, mbok tinggal sapa ora ana wong, ngomongan yo ora ana apa-apa ora ana. Ibrahim malah wae. Lalu jadi virus zaman tablet itu nak hamil, jadi ditinggal itu kan. Lho ora apa bencana ora ngenyek iku ana sanate. Ana sanate. Cuma Ibrahim untuk wahyu kok mbek nekat kan. Tapi ana sanate, jelas kok ana sanate. Bedane Ibrahim nganggo wahyu, ya niku nganggo tawakal nganggo nekat terserah masing-masing. Jelas ana sanate. Nah sing ngenyek malah ra tanah. Mboten iki. Jadi Ibrahim itu ya sebagai bapak karena dia melengah tapi gak melengah. Sampai beberapa langkah Nabi Ibrahim gak melengah, tidak ada orang tua. Abi amri robbika. Apa itu kelawan perintah pangeran? Ibrahim tidak melengah memantau. Terus Siti Hajar saat itu bilang iran la yubayyi'ani. Kalau itu keputusan Allah, Allah bakal nyanyi aku. Ya sudah Ibrahim terus balik ke Palestina. Balik ke Palestina yaitu tadi. Ketika Sayyidah Hajar butuh air, beliau ke sana kemari tidak dapat, Bina Sofa Nopo, Wal Marwah, dikenang jadi sa'i. Jadi sa'i itu perjalanan Hajar mencari air. Ketika mencari air gak sukses, ketika Nabi Ismail, Torot Bayin, Torot Saniki nangis kejat-kejat juga Nopo, nabrak-nabrak sikile teng tanah, malah keluar air Nopo, Jam-jam. Jadi jam-jam itu dalam bahasa Jurung itu, Ismaiyah mak, hei air berkumpullah itu jam-jam. Ya kemudian terjadi air jam-jam yang sekarang itu baru kaya telapak kaki ini Nabi Sinten. Nah saat itu terus ada kabilah Jurhum liwat karena mencari air, terus berkoalisi kalian Sayyidah Hajar. Terus Ismail Rabi kalian kabilah nopo Jurhum, terus kemudian menjadi bangsa nopo air. Nah ini rumah. Nabi Muhammad niku nasabe tok dugi sinten Nabi Ismail. Ismail bin Ibrahim niku orang-orang Yahudi, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lan Kanjeng Nabi gak seneng Yahudi ora iso. Wong Kanjeng Nabi cara ora saking gedene ya kontroversi. Berhubung gede ya tenang mau. Sampeyan tak ceritani, Nabi niku nate Pak murid-murid itu tukaran dengan Yahudi, tapi Nabi ora tau ngritik wong Yahudi. Mergo yo mitanane. Napa?
Jadi kita nyata misalnya, ya Allah terbukti. Wong Nabi lewat Nabi Ismail bin Ibrahim, kok wong Yahudi cok Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Suatu saat ketika Bani Quraisyah perang kalah, Bani Mustalik juga kalah, malah Nabi untuk bojo loro. Sing jan anake tokoh Yahudi. Jadi ku Sofiyah kalian sinten juwe. Iku jan anake wong Yahudi. Ketika Sofiyah jadi garwane Nabi itu cicinya ide Hafsah bin Aisyah, ya bintal Yahudi, dasar utak Yahudi. Dasar utak nopo. Sofiyah nangis, mergo dimaki-maki. Anak turune wong nopo? Ya. Sampai jadi asbab nuzule wala nisa min nisa'in asa ayakun khairam min. Iku jare ahli tafsir asbab nuzule Aisyah bin Hafsah sering maki-maki sinten Hafsah. Mergo anake wong nopo? Tapi apa kata Rasulullah saat itu? Ya Hafsah, kowe kepengin ngalahno Hafsah. Ya Sofiyah, ya Sofiyah kowe kepengin ngalahno Hafsah ambek Aisyah. Mungkin kanjeng Nabi kula dinya jarene Hafsah lan Sofiyah kan ini. Mbah-mbah kuwi Nabi. Ana min dzurriyyati nabiyyin wa tahta nabi. Mbah kuwi Nabi lan dadi bojone Nabi. Nah, kowe bojo kesayangane Nabi lah bapak enggak Nabi. Bapak yo ora apa. Semenjak itu Aisyah menang. Mereka sadar, nak darah yang mengalir ke Sofia, darahnya para apa? Nah, termasuk Nabi yang jalur yang Muslim. Yang jalur yang yang jalur Yusuf bin Yakub bin Zurah, grup-grup nama ya lu. Ya, sama tadi. Ya sudah begitu. Nah, kelebihan orang Yahudi itu satu, tidak punya dosa syirik. Sebab itu di Quran tidak pernah menghujat Yahudi punya dosa apa? Dalam terminologi modern sekarang, orang Yahudi itu menyebut Allah itu Yahweh. Y huruf kapital, A huruf kapital, L huruf kapital, WE huruf apa? Kapital. Itu secara suara, itu mirip Yahweh. Mereka bilang apa? Yahweh. Sebab itu Quran tidak pernah kritik Yahudi karena dosa syirik. Karena orang Yahudi tidak punya dosa apa? Syirik. Orang Yahudi tidak trinitas. Sebab itu dosa orang Yahudi mulai dulu yang dikritik Quran itu killer, pembunuh. Ini ku ayat surah Al-Anbiya diwiri apa? Jadi ku anak turunnya konsisten nurun kan tidak dipaham. Nah masalah dosa membunuh. Jadi dosa orang Yahudi disebut Quran dosa ayat surah Al-Anbiya. Jadi dosanya apa mau ikut sejarah nih. Nah karena turunannya Nabi Ibrahim sebagian dari wong yang macam-macam yang kurang ajar nih. Wau ngendika Imam Suyuti sebab niku dongane Nabi wa min dzurriyyati. Sebagian anak turun kula dadekno wong apik. Ibrahim apik donga kabeh ora ngontapi. Mergo ninceng ning Allah Mahfuz dikandani pengiran ra iso dina kabeh ra iso. Oh itu ditutup sebagian. Jadi walane wa min dzurriyyati mergo mana pemene kowe trimo kiai malah ra iso. Ibrahim wis dikandani napa? Ora iso dina kabeh tetep apa? Ora iso. Ya nyorok mana Nabi Ibrahim itu ngenes tenan. Bukan ini balik yang hubungan pulau berjenengan. Sebab apa Nabi Ibrahim kok begitu bangga dia anak ini pulau cerita bolak balik yang begitu. Semoga saya ngaji ke pulau. Jadi utama itu seneng ke anak. Kita tuh mesti mati. Apapun bentuknya kita, ngawur-ngawurnya kita tetap Islam. Kita tidak pernah janggal terhadap kalimat tauhid. Wes pulau bolak balik kancanan wong nakal, wong bergundal macam-macam. Niku buat di donatori Amerika di Australia tetap darani pengiran kusitok. Wah duit di pangan lah, tukang ngakali lah. Kalau darani pengiran tahu tetap rakyat. Islam kalau darani pengiran tahu tetap nopo. Wong terusuhan beberapa kali teng kapal-kapal. Niku tengok sampai Jumatan rawleh. Niku sing ra Jumatan ora oleh ngibadah ora oleh. Jadi tetap ya Jumatan, tetap minum. Jadi gak terima ora masjid ra oleh nopo. Wong Islam itu tukang minum, tukang mabuk, kon ora masjid tetep. Jadi para berbudak pun, pokoknya api wong sing duwe kalimat tauhid itu tidak api tetap sadar kan. Lah dengan jadi bojo geman to dino mabuk yo. Kok ini sadar itu ajaran api. Mergo duwe kalimat tauhid. Coba kalau dari awal tidak punya kalimat tauhid. Dia tidak akan bisa melogika ajaran agama sama sekali. Amalan ini penting peringatan kangge kula jenengan. Kalimat tauhid ini yang harus diwarisi oleh anak turun kita. Jale kula diben mati, sing terusno si anak kula. Anak kula butuh kula. Sebab itu anak ini tidak sekedar anak genetik tapi ya anak agama. Ya anak nopo? Karena anak kita lah yang meneruskan kalimat tauhid. Nerusno agama sing logikane gak masuk akal. Ini disebut bahasa asli nopo?
Misalnya, ngomong rabung, cuwili, jadi dilatih mergawe nabung. Kok gede sedikit investasi. Duwe karya apa sing nganti lo duwe. Anak itu kan orang. Konsolat, dilatih kunut, bariku dilatih jilsama. Itu kan gak harus yang prospek kan. Semua ajaran agama kalau yang prospek secara ekonomi. Lu sudah ada prospek gini kalau tidak kita lalu siapa kan? Lalu siapa? Lu wong takon lagi buat latihan walau dole kok tak ulang rong ulang itu untuk apa? Umpama perhitungane iku materi untuk lah sebab karena agama yang aneh ini, nabi-nabi dulu sadar, sing iso agama mau anake nabi, utawa anake wong Islam, pokoknya anake dhewe ora wong liya. Karena menerangkan orang lain tentu ketuli. Nah ini sing dimaksud teng surat Maryam, wa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imraati aqim fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yakub. Nabi Zakaria itu seorang nabi. Dia ini keponakan luar kan, jadi keponakannya Nabi boleh disini wakalakan. Podo keponakannya Kiai ini rata-rata yang wakalakan. Sajane Nabi Zakaria sempat dia, wes aku raja anak Allah, keponakanku pirang. Wes raja anak Allah, sampai tua raja anak Zakaria. Pede deh, mereka raiso di anak Allah, keponakannya tinggi-tinggi dari wong alim, dari wong so. Tapi keponakannya budi-budi. Waduh, pusing. Sampai wa ini khiftul. Kulo niku kuwate Gusti. Kok ane ponak-ponakan kula. Mulane dari ulama tafsir, wa inni khiftu jurul mawali. Kulo kuwate kelakuane ponak-ponakan niku kan. Boten kasil Gusti. Pokoke nek niku diadalo boten. Akhire paham li mila juga apa? Wali ya. Boten Gusti iki kudu darah dadi kula piyambak sing terusno dadi nabi. Tapi masalahe kula wis tuwa-tuwa, bojo kula man kentenan pengiran sing tersinggung. Lah probleme apa nak ngono? Zakaria. Pengiran sing kentenan apa? Cek kowe tuwek, bojo mantul bagi saya enggak masalah. Lah, nah jadi pengiran kok roh juga wa alaiya apa? Itu sih bagi saya enggak masalah. Waktu sekolah itu kami kok dua alam takun apa? Lah aku zaman kayak gue wangi gue juga ora kaya siksa ae. Dari pengiran yo lucu, wong nabi yo dibantah. Nabi dia bodoh dia veteran pengiran foto kok dianggal lah ya udah repot. Wasatnya lagi terus diparingi Nabi ya. Jadi Nabi Zakaria kesampaian dia anak sinten ya. Ya sudah. Jadi mulai dulu orientasi orang-orang soleh itu dulu ya. Mana kiai kuno kon wapi mantel tenan. Bu mantel itu mergo keberatan saya kira enak, bu keberatan rabi anak ya ora jelas, kan ora jelas. Kaya ono sing gremeng, kok enak. Kiai itu dosa Israel yang tak galak-galak lagi ya. Enggak ada kiai nak kok Gus muni fatwa rokok dengan setuju. Ya nak rokok merusak kesehatan setuju. Gus wong larat hiburan rokok kok haram lho. Hiburan wong larat mau napa? Kan kula nu kiai semua hiburan rokok. Masih aja ora pantes. Tombol ya ora. Jadi sekarang lo biasa tombol, biasa maksiat hiburannya agak itu kiai itu hiburan lu mau rokok pikir itu sholat. Nanti sekarang lo hiburan lu apa? Juga itu mana? Gak terima begini. Kalau aku kiai gak di hiburan lu mau rokok pikir sholat. Nanti sekarang lo hiburan. Kenapa? Ya tak boleh haram ya. Ya, umpama fatwane kiai kata iki ya kanggo kowe. Nah, pengiran maklumi ya. Yo piye? Nek ora marah tuh anak ya, mung hiburane mung ikut to. Lah dalam nabi juga niku tanah kapu tanah talu Pak ini ngubahin dikumul. Mampu nak nikah nanti anak akeh mergo aku bangga anak umatku. Cuma bayangin nabi akeh gak meler gak penceng ora bener ora bareng anak akeh. Gak rumah panjang meler, tentu ya ada di kebanggaannya Kanjeng. Anak ibu apa sih tok rewel mecah no piring, tok mecah no TV, tok mau wayu itu. Bapak ya kamu aman terus bojo. Pas mata wong tenan. Gara-gara santri banyak yang ekstrim, penting anak pakai setahun. Jadi papa tuh cuwi kan. Kumakai rewel, adil lagi lahir. Wah, masuk Allah. Mereka dari Nabi, dari ngomong di anak. Ini maksudnya tak pikir orang. Kalau sama itu modern. Yo terpaut tak 2 tahun atau 3 tahun. Nah per tahun tetap lagi kebanggaan. Mesti amu-amu
Kecuali gue suka Nabi Sulaiman, anak sitok pelayan papan. Paham? Wah, ini bukan masalah. Mohon kalau terangkan. Logika la ilaha illallah itu hanya bisa diwariskan oleh orang-orang yang sudah berdarah mukmin. Jadi cerita alam gaib itu. Karena orang yang berdarah mukmin, sel-sel darah mukmin lah, yang mulai neng alam dar, nih gue teng alam dar, alam yang tidak bisa dianalisis pakai akal, itu menerima logika syahadat. Jadi itu tenggene Quran alat tu birobbikum qalu napa. Jadi zaman kita belum didesain kayak begini, zaman kita belum punya kesadaran begini. Itu organ-organ kita, darah kita, saraf kita ini sudah pernah bersaksi bahwa la ilaha illallah. Kemudian diperdebatkan oleh orang-orang modern, lalu itu kapan dan prosesnya kayak apa? Nah, prosesnya kayak apa modern juga. Saya ini ke zaman gue jadi janin. Zaman gue jadi janin, jadi orang yang bohong. Itu juga bernapas. Sistem organ tubuh kamu juga sudah butuh makanan. Kata para pakar juga mana? Orang buat apa? Carane. Orang buat apa? Carane bernapas. Orang kelap sampai air tuba. Kue orang tambah peteng. Ya kok damai-damai kan? Semua senengannya kok janggal. Nah, ngaku janggal ya coba ngomong pinter. Kan lucu ya, orang modern itu lucu. Di satu sisi aku pinter, di satu sisi tunggakannya menjanggal bagi agama. Nah, pinter ya udah janggal. Ciri utama orang pinter itu bisa menjawab masalah. Karena berdibantah nonton. Sama ngaku pinter kok goblok. Saya ini orang pinter saja janggal ya, berarti goblok om janggal. Berarti kan ya goblok om apa? Mikir deh, ketemu kode cangkem melek lah, kode cangkem melek lah. Lu kan wong pinter tahu bodoh, aku wong pinter, wae janggal cara agama. Lu janggal lu penggawane wong goblok. Nah wong pinter ku ora janggal. Ya, tapi masalahnya gimana sampai agama cara berpikir gini? Lah itu jenenge janggal. Nah, janggal tak kok wae ngaku bodoh tak terangno. Lah nek kowe ngaku pinter kok bodoh ya ngomong kok nerangno wong potok. Iki waktu gale ana wong Mu'tazilah ta kok pangeran karepe piye gawe-gawene dhewe disesat-sesatno dhewe. Bar iku dilebokno neraka karepe. Nah, untuk aku jadi pangeran ya tak mau, enak karep piye, terima kawula ora rombok untuk kata kok nek karep yo. Enggak, andikan saya jadi Tuhan juga tanya kamu, kowe takokmu niku karep lalu kono jawab, karena saya janggal Gusti. Maunya apa engkau? Saya pangeran, aku orang janggal, ora usah takok karep piye, mesti bodoh-bodoh, lane ta. Tapi nak bodoh jadi ukuran, mung bodoh kok jadi hukum. Paham ini kalau terangkan. Sel-sel darah kita zaman yang alam dar, jadi kalau kitab-kitab tasawuf, ini sudah menerima konsep tauhid. Ini disebut wa'id al-qudarah bukan min bani agama min durihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Allah tu napa dirabbikum qalu. Jadi kita di alam bawah sadar itu sudah menerima konsep napa termasuk orang-orang kafir. Orang-orang kafir yang sekarang percaya Trinitas, atau yang sekarang sedang ateisme, atau yang nihilisme, yang tidak percaya ada faktor kekuatan Tuhan. Itu organ-organ tubuhnya, sistem sarafnya, pasti tetap percaya unsur yang bernama Tuhan. Makanya Quran tercerita, walain sa'altahum man khalaqas samawati wal ardh. Kalau orang-orang ateisme, orang kafir kamu tanya, siapa yang menciptakan langit dan bumi? Pasti mereka bilang, layak ulun Allah, pasti unsur Tuhan yang ketika. Sebab itu di barat-barat sendiri orang-orang modern bilang ini partikel Tuhan, yang sakral, yang mereka hanya malu-malu saja. Jadi misalnya nak santri muni keramat, mujizat, nak wong modern, wah itu faktor wong muni keramat itu orang gendong, muni faktor apa? Aslinya bodoh-bodoh, Pak. Nak muni keramat kan kayak musuh baru, dan pegawai ini santri, jadi muni faktor muni muka apa mau di rumah itu, indra keenam. Tapi mau doa ini orang goblok ngomong aku kan. Pokoknya berdua dia itu istilah deh. Paham ya? Lu ini berarti dia mau doa ya. Artinya apa? Dia sadar betul bahwa alam raya ini nggak bisa dirumuskan pakai otaknya. Jika dia pokoknya sistem alam raya itu ada faktor X-nya. Itu
apa? Nah, muni Allah kan katut wong Islam, muni keramat katut santri, ya muni. Engko lah kau tak prima pokoknya butuhe ra kembar, butuhe ra apa? Butuhe ra padha. Butuhe ra apa? Tapi yang jelas ada kepastian, dia tidak mungkin mengklaim dirinya sebagai Tuhan. Juga tidak mungkin dia mengklaim dirinya menciptakan langit dan bumi. Karena pengiran namanya ampal itu sama wasi wala. Ya wes nanti ini percaya aku pengiran, anggap aja ini gawe langit gawe itu. Apa ini ada keyakinan itu kan? Karena manusia tentu tidak punya keyakinan bikin langit dan paham ya? Lalu logika ning alam dar tentang tauhid ini kemudian mengkristal menjelma jadi anak kita. Sebab itu kalau anak pertama kali lahir oleh Islam dianjurkan pertama kali dengar itu kalimat tauhid. Bahkan dalam kandungan sendiri itu sudah merespon tradisi-tradisi bertauhid. Yang sekarang dikaji di barat bahwa janin itu bisa merespon musik. Dan kalau anaknya musik itu perasaannya harus rupiah, itu harus rupiah. Nah, orang musik itu memang jauh sebelum itu Islam juga sudah cerita begitu. Misalnya sampai kalau ngaji tiba itu wasmuhu syaibatul hamdi kumitat kisolugus terus wasmuhu mujamul sumaya kosili takosi bibira juga sampai harusnya wasumi afi sulbihin nabi sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala walam Sayyid Kusoi sebagai babahnya nabi itu sering janggal. Kenapa di organ tubuhnya itu sering ada desingan tasbih, ada bisikan tasbih. Padahal dia sendiri tidak pernah paham. Tasbih itu apa? Menghamba sama Allah itu apa? Allah itu siapa? Babai Nabi wong umi ora paham. Golongane Kusoi, golongane ini semuanya yang babai Nabi. Murrah bin Kilab wong jenenge wis kacau. Wong Murrah bin Kilab. Nah Kilab pas sama kalbun repot. Memang begitu mati janggal. Kusoi yen lho wong jenenge babai Nabi ku jeneng keliru. Yaitu Sayyid Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib. Padahal Abdul dinisbatkan liyane Allah itu salah. Paham ya? Jenenge bae Nabi jenenge Abdul Muthalib. Iku jeneng salah cara Islam. Mergo Abdul iku hanya Abdul paham ya? Ora oleh wong kok kawulane Muthalib, paham ya? Paham ya? Lho kok iki cerita ilmiah. Tapi Abdul Muthalib, Abdul Manaf kuwi janggal. Kok kurungan kata Allah lan dene jeneng anake Abdullah. Rodok bener, paham nggih. Lho iki sampe kita nih kok guyu. Wong alim. Dadi jeneng Abdul Muthalib ora salah. Cara Islam ora oleh kawula liyane kawulane Allah. Dadi jeneng Abdul Manaf itu jeneng salah. Tapi dene ra iso mungkiri. Nggih ra iso mungkiri desahan tasbih jeneng napa mal teng geger visu bi ada. Subun maknane napa? Dia tengkawatan geger. Yo ngoten niku. Karena bisikan itu dene jeneng anake relatif bener. Begitu Bu Abdul. Paham ya? Jenenge pun sinten? Abdul. Nah didelok cerita ndo padahal Sayyid Abdul gak menangi orang Nabi. Paham ya teng zaman Patro. Abdul Muthalib di orang menangi Nabi teng zaman. Artinya dia tahu itu lewat daunnya orang ini suara gaib. Mulai kan berjanji teng tiba ketika Sayyid Abdul Muthalib karena Sayyid Abdul kan wafat ketika Nabi umur 6 bulan tengkang. Abdul Muthalib ora terpelajar, ora tahu maca buku. Bareng dhek diputu Nabi Muhammad iki pokoke dhek untuk wangsit. Untuk wangsit iku wasammihi idza wa tu'atihi Muhammadan di annahu satu maju napa. Pokoke dhek untuk wangsit ketoke putuku yo bersejarah. Segala perilakunya baik lan dari Muhammad yang segalanya terbukti wasami idza wa tu'atihi Muhammadan li annahu satu maju napa. Lalu soalnya Abu Lahab ini bersamaan roh, nak wong alam dari itu ngerespon. Abu Lahab itu musuhnya Kanjeng Nabi. Nanti Kanjeng Nabi rawi soal tentang jasa kafir berarti. Abu Lahab bareng roh jenenge Muhammad. Raine ganteng, serak, terus menarik. Wah iki pemimpin tenan, ponakku tenan di PRA. Disewakno amat. Khusus rumah Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi gede ini dibiayai sini. Abu Lahab. Mari kami pengiran di lucu, Musa dibiayai Fir'aun, Kanjeng Nabi dibiayai sini. Lalu Kanjeng Nabi diceritakan sejarah Abu Lahab yang gedor itu, kecukupan ngelarang Abu Lahab itu yang rumah tangga. Bahkan pengirannya disomasi, Gusti,
Masih jenengan nyiksa gula pancen kafir. Pokoknya dina kelahiranku Senin niku gula aku tutup diskon. Apa? Diskon. Piye wae dina niku tabur aku rumahku. Mulane nek hati soe wae gula seneng. Wae ning neraka kena di dina Senin. Lho pancen tenan. Ya sudah begitu. Abu Jahal juga sama. Islam itu sampai populer diyakini agama benar itu baru kayak Abu Jahal. Baru lucu. Islam benar itu baru kayak gitu. Zaman tak cerita. Dan ini semua ulama sepakat. Nah, ono unsur Abu Jahal. Abu Jahal niku gelare Abdul Hakam. Gelare apa? Abdul Hakam. Orang paling bijak di Mekah niku jenenge Abdul Hakam. Ya Abu Jahal. Abu Jahal orangnya religius. Sehingga dia kalau menentukan sesuatu yang prinsip istikharah dulu. Napa istikharah? Ketika dia mau perang Badar melawan Rasulullah dan Muhammad itu ponakan dia, niku istikharah dia. Ya ta'allaku di astaril Ka'bah, kiswah Ka'bah dicekap. Itu disaksikan sonat di Quraisy, tokoh-tokoh apa? Dan dia sumpah serah bagai maklumat. Aku istikharah, selesai ini. Ya Allah, siapa besok yang menurut jenenganku salah, itu harus dibunuh. Jadi pokoknya kita ini bahwa besok yang mati itu yang salah. Bahwa cara Jawa salah saya. Disertai orang mati. Barang perang Badar Abu Jahal mati. Kenapa Abu Jahal? Mati teh. Ngomong ini saya itu terbaikkan. Nah ngomong yang salah Abu Jahal. Mulane perang Badar diarani perang Furqan. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Neng dinane wong Islam ketemu wong kafir diarani yaumal furqan. Yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Perang Badar diarani perang Furqan. Sing iso bedakno antarane hak ambek batil. Mergo pasti ku wong kafir ngerti nek Islam sing bener. Mergo karo kae sumpah serapae sinten Abu Jahal. Karena kota jadi ibu Nabi di rumah tabulana kebenaran tampak mergo sumpahe Abu Jahal. Kita terang tahu tarik di kersane pengiran gak dong. Mau kersane? Yo wis kepen pengiran kersane. Juga lagi kita utang jasa ke iblis barang itu. Mulai pada kersane pengiran. Kuwi dunya baru kae iblis. Mungkin iblis gak tukaran nabi-nabi Adam orang dulu ora bakal ning dong. Kuwi ning dunya itu mergo baru kae enten. Prare. Mantap ya iki mate kae iblis juga baru. Ya ono wae ora aliran sing ada-ada ora wae pangeran yo misteri ditebak-tebakan. Jadi iblis sama tak ceritane. Iblis itu malaikat paling busuk. Jadi malaikat paling makanya pangeran, makanya senine pangeran ya tenang otak, gaya tenang otak kawalan. Sampai nanti tanya, iblis itu malaikat paling busuk. Makanya dari ulama-ulama nahu, bantah-bantahan, fasa jagal malaikatu kulluhum illa iblis. Ini wajar, harokatnya illa iblis. Wong nahu sepakat, nak diwajah nasab berarti istisnai mutasil. Paham ya? Nah istisna mutasil artinya mustasna jenisnya mustasna min. Ini kalau orang yang pintar-pintar kasih lagu, ilah iblis harokatnya apa? Nah apakah berarti istisna apa? Mutasil. Nah mutasil apa berarti? Mustasna jenisnya mustasna min. Berarti iblis jenisnya malaikat. Berarti ini pada jadal malaikat kullu masmaun ilah iblis. Kabeh malaikat sujud kecuali iblis. Berarti kan iblis kudu anggap jenisnya kan gak iso kabeh kiai kudu kecuali malaikat ra iso. Lho iki nek kabeh kiai kudu salat kudu tahajud kecuali malaikat. Kan ra iso. Mergo ora sejen. Kabeh malaikat sujud kecuali malaikat itu sing jenenge iblis. Kan kudune ngono artine. Lho piye? Kabeh kiai tahajud kecuali kiai jenenge rugen kan kudune ngono. Ora oleh kok kabeh kiai sujud kecuali malaikat kan mencelak. Lah nek mencelak jenis istri tak mungko. Ning kula kita. Iblis gak gelem bali lho. Tiga kan sujud nang. Wes gak gelem. Nah, ketika gak gelem alasan iblis apa? Gusti. Apa alasannya engkau menyuruh aku sujud ning gone Adam? Wong materi ini niku mulya kula, materi kula sangka api, materi ini Adam sangka tak. Mboten takut Gusti. Dari pengiran terus diusir.
Ketika diusir dari Iblis, Gusti, surga itu habitat saya. Habitat saya dengan para malaikat, itu tempat saya. Nah aku jenengan usir, tak digoni ada. Podo-podo Gusti, podo-podo keluar ke swarga ya podo-podo. Lalu terus dia dari pengira. Ya pokoknya aku gak kuasa, kok podo-podo waktu. Jika kesempatan ya Bu. Ya kita terus itu, dikudu langsung gak kena lewat pintuan, lewat awal. Lalu ada cerita, nak kudu langsung itu lewat pintu. Ke Pak Iblis, kudu Nabi Adam Rasulullah, lewat nomor awal. Kon mangan kulti Adam gelem-gelem tenan. Wes standar pengiran larang ora bakal. Areng awak diwarai. Ini Adam kan ya, ini istilah gaman. Mau isi. Paham ya? Jadi kira ngomong ya, jadi diwarai. Paham? Malahnya di Quran itu falam dan kos sejarah. Kalau mana nih anti mana? Tapi nopo ini. Terus akhirnya dirai-rai. Sing dilarang pengiran itu anak mangan. Ini namun ini. Sebenarnya asal mikir bukan. Wah ya mangan begini kira gitu. Nah mangan itu mangan. Nah ini kira kepati nopo. Ya akhirnya sebagian ayat dari dapat sejarah. Mananya nopo mencicipi wet nopo. Boleh. Akhirnya pengiran tersebut. Lah ciri utama maksiat itu mesti berbarengan dengan pornografi. Itu mulai sunat. Ketika Nabi Adam mengatakan kulti, fabadat laguma tawa tumma wa taufiqa yasifani alimah miwarotin. Ketika Adam mengatakan kulti, langsung pakaiannya terbuka. Begitu juga Hawa. Barang dalam keadaan telanjang bulat, nanti berujungnya pengiram ini. Pengiram itu tidak aktif. Dalam keadaan telanjang bulat, Nabi Adam dipanggil, ya Adam. Mayu, ditambah dicoba pengiram, tambah nombor. Dari pengiran itu lucu, pengiran itu penting. Karena Adam itu janggal, pengiran itu ludah. Kau melayu neng jiwa, neng bumi, ku podo aja, tetap aja kayak tolak. Malah nih kalau anak nakal Sidina Umar itu terinspirasi ceritanya Nabi. Kalau tak ceritanya nakal Sidina Umar itu tidak. Kau mau yang melayu neng swargo, ya Adam melayu, ya Adam melayu. Amin ditafsir lu ya Adam. Dia melayu sama bumi, ku sama aku rani sama kabel ya bumi. Gusti, saya lari itu bukan karena lari dari engkau. Kalau bukan sakit. Tapi walakin haya antika. Kalau niku izin, soal jenengan dalam keadaan telan. Sebab niku fatosiko yang sifani ani imam bewarokil. Setelah beliau berbusana, berpakaian terus matur pengiran. Lalu june pangeran, sakjane pangeran, matur pertama itu langsung diwarai carane kalimat tobat. Carane kalimat tobat itu disebut fatalah qala damirobi kalimatin fataba. Langsung diwarai. Jadi ora jamu. Ketemu pertama diwarai kalimat tobat. Tobat. Mulane setan dendam tambah dendam. Gusti, ketika saya salah diusir, tapi Adam salah diparingi kalimat tobat. Jadi pengiran, kau ini iso nak jalur kalimat tobat ini. Bukan Gusti, kalau rasa tobat-tobatan, kode sesat ya enak. Wah, iblis itu banyak itu dendam. Kudu sesat bersama. Jadi mana kok obsesi iblis kudu sesat nopo? Kalau hasil akhirnya pengiran juga iblis itu diusir ke swarga bareng sinten ada. Melane kitab tengene Quran itu minadam yang langsung nganggo jamak. Andai kan hanya Adam dan Hawa kan mutal tasnia karena iblis bala-balane redaksinya nopo jam. Dan ini kalau juga kenapa Sayyidina Umar istihad yang begitu yang aneh? Karena anut ceritanya Nabi. Namanya ceritanya. Rasulullah zaman Sugeng, zaman Sugeng itu punya dawuh etis. Jika dalam satu daerah ada penyakit pagebluk taun, penyakit menular. Kalau kamu kadung di situ, tidak boleh keluar. Kalau kadung di situ, tidak boleh. Tapi jika kamu di luar desa itu, tidak boleh masuk. Sehingga kalau ada penyakit menular di satu daerah, para sahabat ya di situ. Kadang ya jadi mati betul, mati etak ini, kadang ya kabupaten. Bareng era Sayyidina Umar, ketika di satu pemerintahannya ada penyakit taun, Sayyidina Umar menyarankan orang keluar. Nah, dibantah oleh sahabat-sahabat yang menangi kebijakan dulu, nggak boleh keluar. Jadi Sayyidina Umar,
Orang metu kok dari pangeran, nabi rumi kok dari lah, ilah kok dari lah. Aku melayu ning diwae sama kok dari pangeran, tetep yo marane kok dari pangeran. Jadi Umar tak kok pangeran, "Mas, pakai kok dari ono kok melayu." Lah kemudian Gusti melayu kula, tetep nang bumine. Dari luar mulane sampai jadi terkenal, nabi rumi kok dari lah, yo ilah. Dari sapa aku melayu? Tapi jenengan melayu ning bidukan ora ono kromo. Lah iya. Berarti biduan bumi ini apa? Pangeran. Orang kromo bumi ini pangeran. Berarti om yuk kabupet nih bumi ini pangeran. Enggak melayu, belas aku enggak melayu. Dari akhir Umar nakal namanya terkenal nafir ruming qadarillah ilan apa? Qadarillah. Paham ya? Jadi kan ada mau bujuk melayu ora krono wedi. Sangka masalah ganti masalah yang lain. Ini tetap ae ono apa? Jadi seni ini urip panjang ngoten. Satu masalah kita selesaikan bukan berarti lari dari masalah. Ya ganti masalah. Jadi nabi rumengko serilah. Itu terinspirasi. Ternyata Adam pun nggak bisa lari dari rahmatnya Allah. Mulane wadzannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Pada akhirnya kita ubek-ubek ning bumine pengen. Lah niku sing kasus Sayyidina Umar sing diistihad rondo aneh. Tuh Abu Nawas tuh rusane iku. Ini tuh kalau nanti cerita berapa-balik karena Abu Nawas jadi guyon. Nah, udang melayu. Padahal di etika ulama, di sana udang melayu. Mereka rahmatin pangeran kok dipelayon. Itu rando. Tapi semenjak Abu Nawas yang biasa melayu kau udang. Mereka timbang ida-ida. Karena Abu Nawas jadi rusak. Istiadat Sayyidina Umar itu lumayan karena Abu Nawas pak. Abu Nawas itu kan rahmat. Kenapa Anda lari dari rahmat? Ya benar daripada menginjak-injak. Kalau dia cepat lari dan nginjak kan sudah ada nginjak-injak, kenapa? Saya ini kabel mudah-mudahan lah. Karena menghindari menginjak. Jadi kurang cerita. Jadi sebetulnya masalah-masalah alam itu nggak bisa dipungkiri. Misalnya kenapa manusia itu terinspirasi bikin minyak goreng. Terinspirasi kalau makanan mentah itu digodok, dimasakkan ulang. Itu kan manusia itu sebenarnya kan nggak punya akal. Ya, tapi instingnya itu terdorong untuk begitu. Coba hewan itu nggak pernah seminar untuk mempertahankan populasinya. Tapi tetap aja lancar populasi. Manusia sampai mempertahankan populasi gak repot lewat seminar pembinaan. Kewan rasa pembinaan pitik itu populasinya gak entah. Artinya ya paham ya? Artinya coba yang mengilhami itu akal apa sistem organ dalam tubuh? Sistem organ dalam tubuh? Baik, dan ampun untuk ngeten iki ora usah sampai manut pakar-pakar. Pokoknya anut informasinya pengiran bahwa kita sebelum wujud yang sekarang itu ngalami jenenge teng alam nopo. Ini disebut wa ita'al tadarrubu kami bani nopo. Ada min duhurihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Allah tu nopo piro. Ketika mereka ditanya, apa saya ini Tuhan kalian? Qalu nggih Gusti, kula nyeksa ini dan dengan pengiran. Wa afidatuhum hawa. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi. Yauma tubaddalu ing dalem kali den genti apa ardu bumi. Unsur ini sira yauma tubaddalu ing dalem dinane den genti apa ardu bumi. Ghairal ardi kang ora bumi sing saiki. Bumi sing saiki sampeyan digenti bumi yang berbeda. Wa samawati lan sing genti apa pira-pira langit. Wa utawi yauma tubaddalu ardu ghairal ardi. Dino bumi digenti iku yaumul kiamat iku dina kiamat. Payu saru moko digiring sapa anak manusa ala ardi ing atase bumi bendo ae kang putih. Nabi yatin ingkang bersih. Kama fi hadis sahih kan ing dalam hadis Bukhari Muslim. Warwarang lan sapa musliman muslim hadis ilang Nabi sallallahu alaihi wasallam ayun nabi yauma idin. Aina iku ing di anak teng manusa. Aina anak yauma idin. Aina iku ana ing di anak teng manusa yauma idin ing dinane kiamat. Nah bumi ini pun hilang, langit ini pun hilang, terus manusia tembudi. Kalau jauh sopo nabi, alat siro. Ngatasi siro. Ini siro itu bohong, mana nih, bohong. Warga Rasulullah Kodo. Sepanjang agama ini, kudu cerita nurut. Ini kalau tak menculik. Ketika kita mati itu kan kita sudah jadi alam roh. Alam roh itu terbang teng alam langit. Ya. Alam roh itu terbang teng alam langit.
Nak wong kuno darani alam itu gentayangan. Gentayangan itu antara langit mbek bumi. Lah Tuhan mendesain alam roh gentayangan ini mergo dienggo persiapan. Paham nggih? Nggo persiapan nak bumi ini dilangno. Jadi tetap iso genta. Jangan mulai mungkin tetap gentayangan coba mergo ini paham. Jadi iku pintere wong kuno. So ben kan bumi hilang. Langit hilang. Mulane kok apa yo pinter. Gusti lah, menurut kan ning bumi, nak bumi hilang ning ndi? Cuma aku bumi ne. Lah, apa ora goblok. Lah nak bumi ne tidak kok terus menurut ning. Jabe Nabi alas sira. Ini itu cara wong kuno, pokoknya dari awal didesain mengawang. Karena didesain mengawang, persiapannya pengiran, nah bumi langit itu dua, roke jadi itu gentar. Engkau nak roke saul malaikat kebun rokok, nak tepaan di salib malaikat rizan kalau guna apa? Tepan jadi gentayangan. Belum ke baca itu tenang. Tak pulau buat dari jauh di gentayangan. Tapi mau kuno tak gawe kan tadi. Ya memang begitu. Sampai tak cerita kiamat yang versi Quran hadis, yang versi hadis yang sering cerita detail itu hadis. Karena Quran hanya cerita mujmalnya. Lu juga nak kiamat. Lu kaji Nabi lu tani. Kaji Nabi tani itu ngendikannya kaji Nabi. Aku tani pas di depan ars. Ya, tentu orang-orang papan atas di depan apa? Aras. Kue bening ember, bening Thailand di Semarang. Orang-orang, kue bening dia. Ini cerita wali-wali itu tentang hadis. Sekarang dari Nabi, pas aku geda-geda ngilangi turok, pas Nabi kemana nyawur-nyawurnya ngilangi bekas-bekas apa? Turok, debu karena tangi sanging kubur. Aku melengah. Jumlah Musa itu orang-orang. Dengan Nabi tersinggung. Aku ini wong paling abdul, kok kedisian apa? Musa. Lalu kita kok ya Musa. Tapi mbak aku di sini. Tapi gak terima orang kalah di sini. Nabi itu. Nah kan Nabi terima ya ada selalu sulit. Kalau Nabi Musa itu terima. Ketika ning alam merah ketemu di sini dengan sangat tak seneng. Nabi cek muka. Nangis Nabi Musa. Apa ibu yang kenapa kenapa? Saya tidak mengira kalau ada orang dunia yang nyalip Mak Musa. Jadi Nabi-Nabi itu ya lucu. Jadi itu kasih tokai. Jadi sebenarnya kompetisi misalnya mungkin tidak terima kalah alim bagus juga itu tidak apa-apa. Sebenarnya fair saja tidak apa-apa. Tapi saingan tidak mungkin deh. Milih ngasih weh. Milih taklim. Artinya tidak mau Nabi-Nabi lah tidak saing. Jadi artinya kalau permainan ya fair. Terima. Hasil. Nah, saya kira Nabi Ibrahim kan Nabi papan atas. Ibrahim malah wis ngadeg, melok nyekeli tiang arah. Tapi Nabi Muhammad ikhlas. Kenapa lah kok jenengan ikhlas? Iku bapakku. Jadi gak apa-apa lah sing Jadi lucu. Iku gak apa-apa, iku bapak. Bapak. Ibrahim kelas wis kok imun dari nyekeli arah. Kelas wis bakal nyekeli apa? Lah malaikat wis mate kabeh, malaikat sing pirang-pirang jutaan wis mate kabeh. Malaikat mung karek wolu, wae milu arsarot jika yo maitin fawqaum napa samania. Jadi malaikat karek wolu sing nggawa napa? Arah. Terus ketambahan nabi-nabi papan atas melo-melo pikir arah Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Muhammad. Wah nabi-nabi sing biasa jek ning gurine meneh. Kowe-kowe ora beto. Mulane nek butuh warga kangelan, mergo nabi penyapati golek ini ra ketekel. Ku golek-golek Nukulure kelak-kelik. Jadi macam tenang. Makanya orang disuruh memperbanyak nur. Karena semakin sinar kita banyak, semakin cepat kan Nabi Muhammad boleh disebut ya matarul mukminina wal mukminat yas'anuhum baina aydihim wa bi aymam. Mengenai nak wudu disunatkan cari bakso rai terus sirah, bakso setengah sirah, semua sirah, bakso tangan terus sikut nanti adul untuk memperbanyak nomor nur. Jadi kon nguwari, mergo gak kelap. Jadi nanti macam sapi mau diambil rambut sitok, malah kelap-kelap. Lho nggih lho kesunatannya waktu roh sing ngaten tengene hadis. Niki delok. Saya punya sanad dari guru saya sampai Rasulullah. Dan ada tahu dhewe ra nglakoni, mergo macam sapi jual-jual sirah wis cukup. Sanadnya itu gini. Fa'al saqo ibhamaihi ala tomatai udunaihi. Wa al saqo musab bihatahu ala musab bihati. Nggih. Akbala biadi hakada. Terus ngeten niki ngeten. Terus niki akbaro ngeten. Setelah sampai kopahu semua akbala hakada. Jadi Nabi kalau masuk roksi itu ngeten, paham ya? Ngeten terus ngeten sampai ngeten. Jadi prakteknya yang masuk jamir.
Paham ya? Prakteknya maksud jamir. Kemudian di era fikih, Imam Syafi'i berpendapat, wamsaku biru usiku. Karena ba itu litafid, maknanya pokoknya bagian sirah. Ya, jenis bagian paling cilik lah itu tetap nopo bagian. Itu terani sirah. Akhirnya rambut kita lah, asal jening dan jening sirah tetap cerah. Lalu NU nak kudu jual jawel itu perkara ini macam nopo. Nah, Abu Hanifah nyarat minimal seperempat sirah. Jadi sampean tak pulau itu Hanafi, sirah untuk ngeten. Tapi nanti persis hadis mangkin. Yang ini pulau kadang-kadang lakoni, bang giling-gilingan ya tahu, tapi ngeten terus ngeten sampai ngeten. Lah kalau masuk tangan di sampai sini, meskipun wajibnya mirfaqan sampai sini. Begitu juga misalnya masuk sikil, tidak hanya kabeh, tidak hanya mata kaki, sampai ke nopo jenenge sampai ke penting. Karena untuk memperbanyak nopo, nah itu yang digawe Nabi. Inna ummati yus'auna yaumal qiyamati hurran muhajjali. Umatku sebenarnya dibilang ora ini do mencorong, tangane do mencorong min asari wudu. Mergo bekas-bekase paman aroda ayuti labro tau kaya palsing kepengin gawakno sinare ya lakoni. Mulane terus wong sing was-was terus nyemplung kali ben mulisan. Dadi sinar kok ra iso tangan ulang terus tak awak. Ya, tapi urusannya waktu kali kadang ngambil ngentut malah nunatanya malah merusak wong akeh loh. Karena bekas ngentutnya tentu orang lain tidak berkenan. Nah, mulai disunatno ning banyu sing manjur, ben gak bekasi wong. Sama nak jodoh sana. Lah lewat sistem begini, lewat identifikasi begini, itu mempercepat tugas malaikat. Mempercepat tugas apa? Malaikat. Sama nak cerita, hisab itu mau sedih tuh. Jadi ngobok-ngobok ini ngobok cepet banget tuh kan. Metu nih angel apa repot. Jadi cepet banget. Jadi sistem ini nanti mempercepat malaikat. Ini sama tak ceritani ilmu orang-orang masa. Enggak tenang gimana? Kan dari awal sudah didesain. Yaumatat waddu wujuhu wa tabyaddu wujuh. Jadi hampir sing ini hitam kelam paham kan? Berarti langsung ambil malaikat digiring. Wah itu mesti wong kafir, dakok kiwa. Mbok angger sing wa tabyaddu wujuh wong sing raine ana padame didakok yamin, didakok tenan berarti wong mau nak sing sinare utuh mukmin papan atas, separuh menengah, kelap-kelip bu. Jadi pas malaikat karena itu tadi orang akan digiring sesuai nuri. Lumayan sih betul ya. Sesuai nopo nuri. Yang atas ayat anurum baina aydihim wa bi aimanihim. Karena nur kita ini pas-pasan, yaquluna rabbana atmim lana napa? Nuruna. Gusti nur kula sempurna, sak awak bersinar sempurna. Jadi kanjeng Nabi yang bertakwa pangeran, ya Rasulullah, ya Allah, umat saya di mana? Pokoknya sing nuri akeh umat. Jadi sing kok malaikat lah ora banyak proposal, ora banyak tingkah. Angger nuri akeh itu berarti duwe hisab. Terus langsung ke swarga, tak depan-depan ke swarga. Karena nuri swarga ini ora pantes gun rokok, langsung bor-bor mlebu napa? Para sing separuh nang nuri separuh gelap napa? Para buah kabeh ning pager swarga asabil Wah, macam gede tenan. Dilebokno neraka ora pantes duwe separuh nur, dilebokno swarga. Gak memenuhi poinnya untuk opat, poinnya napa? Berarti tenan. Ate akeh gelape timbang nure neraka. Napa? Neraka. Lah apa kok ning neraka iku mulai terjadi sapa? Paham ya? Mulai terjadi apa? Tadi Nabi Gusti. Saya tidak pernah minta apa-apa zaman tentunya. Kabeh Nabi jenang kei mujizat. Musa di tongkat sapi, Muhammad mudah-mudah tradisi tongkat nopo. Terus dia Mas. Nah, itu kompensasinya ganti hak syafaat tengah akhir. Soalnya telah pelitlah niku Mas Pulau Gusti. Niku kudu dibono swarga. Ya Mas tapi 1 tahun rokok mboten napa-napa to. Tapi terdaftar di semua. Terdaftar jatah nopo. Emang ngoten. Sebab itu nur ini penting sekali. Paham? Jadi sebenarnya malaikat itu cepat kerja. Lah yang lebih parah lagi, makanya ning Quran kan nonton wamta yo wa ayyuhal muslim. Orang-orang pendosa otomatis terpisah. Karena sing radin nur mesti terpisah mbek sing duwe. Sama tak cerita iki, bener kiamat kuwi sebenarnya. Baru ngomong sing duwe nur mbek radin nur terpisah. Terus faduri babinahum bisuril laruba. Langsung dipisah oleh garis demarkasi, oleh pagar. Pagar itu gede kuat. Terus batinuhum fil rahmah. Orang yang dalam pagar otomatis dalam surga. Wa zahiruhu min qibaliyin
ada. Orang yang di luar pagar itu otomatis neraka. Lah yang di tengah-tengah pagar itu sing wa al arabi rijal sing iki rukun barang sing pagar tengah itu. Dilebokno neraka yo bolak-balik ngaji. Swarga paling liri wong atine macam-macam, terlantar wong akeh. Tetep akal bil mobil arabi terus. Agar bagus swarga ada assalamualaikum itu salam tok tapi ora iso mlebu napa swarga. Tapi wa ida sifat absolut tilwa asabil nah bareng diaduk neraka pengiran Gusti pun tanpa gerlah pokoke ora mlebu napa. Tapi mesti dilebokno swarga Gusti mosok ndelok tok. Ora terus wiridane ora terus. Ora mlebu swarga dari Gusti delok wong tolong nang ngeloni napa wiga. Delok wong do pesta. Dene mau napa? Gusti kok delok tok. Dan daripada itu dene delok nang neraka nggih ngeten lah. Lha iki tenan ora terus. Muager suri Pak Abdul Til Pak Abdul Binar kalau Rabbana atas alam al-qaumim sunat itu kan luar terus. Nanti tuh kan ngelani tak apa-apa, tapi aku gak tertarik ya Pak. Terus udah begitu. Dan itu cerita-cerita dimen dengan orang Masar. Jadi hanya sekitar 4 jam itu selesai bisa. Tidak sampai 4 jam selesai. Kenapa malaikat cepat? Karena identifikasinya sudah dipersiapkan. Jadi kalau hampir sing radu nur berarti kafir, sing nur berarti mukmin. Nak nuri sempurna, papan atas, menengah ya kelas tengah. Kalau kelas kelis ya papan bawah itu disebut yu'raful mujrimuna bi imahum fa yuqulu bin nawasi wal aqdam. Orang-orang pendosa juga dikenali lewat alamat-alamat khas pendosa. Dan sama orang-orang baik juga dikenali imahum fi wujuhihim min athari sujud. Jadi wong apik ya malaikat seperti ini, wong elek nggih cepet. Justru karena sudah ada alamat ini cepat sekali penyelesaian itu karena sudah ada semua. Wis jelas. Posisi masing-masing napa? Lah payu kudu dinawati walakam lu wong kuno itu nak dareng di suatu digludung. Ojo sampai digludungno neraka. Niku wong neraka ngene iki gambarane. Ulama kabeh wis meniki sanate dikira suwun. Yang neraka gambarane. Iki disebut payu kudu dinawati. Nawati itu bathuk. Nggih, nawati napa? Bathuk. Wal agam itu maknane delaman. Ngeten iki saking guru-guru kula ben ora sampean carane bener apa. Bener-bener ora takok kula. Wis iso dhewe ngeten. Lha kok niki mboten duyen. Niki sanad saking Kanjeng Nabi. Dadi gambarane neraka ngeten. Ngeten nggih. Terus ngeten. Dados dua tangan di kok napa dibelah di bawah. Nggih, terus delamaane ngantos tok bathuk. Sehingga bentuke koyo bola. Mulane wong kuno darani ini disebut fayu qalu bin nawasi walada. So ben dilebokno neraka bathuke bareng mek delamaane. Mergo bentuke ngoten iki. Disebut wa ja'alna min baini aydihim tasaw wa min khalfihim wa tudringani wa ja'alna ala nati balana yasin wa qur'anina inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa ya ilal arqal fahum mum. Jadi bathuke ditepok ngeten. Sirahe ditepok ngeten. Ditepuk ngeten dibarno mbek delamaane. Wis pokoke ditepuk koyo bola. Iku yang mempercepat kerja malaikat. Mergo nak nyeret kesuwen. Mergo iki cerita. Jadi pangeran mempersiapkan betul teknik percepatan kita. Mari kulo wadang tolong wadang. Lah kok juta amat kok titik. Nomore napa sih? Kulo nate tenan. Kulo itu termasuk ngapal Quran tenan karo nate iki. Jadi Quran macam jadi nur tenan. Jadi kalau mulai saya enak itu ada tiga itu lebih tenan. Nur kalau kata lebih tenan. Tolong kalau justru waktu itu paling kurang ayat. Mau kelap tolong itu jelas kelap terus. Dijamin kelap. Kue kapal Quran paham. Itu kualitasnya suwe cerah. Mana nanti rapah aku ya Cina tapi rapati cerah itu kan kok kadari juga. Mana sering juga berabadi rapati akeh gitu. Itu kan sesuai amal masing-masing. Jelas bahwa gue awalnya itu tegak, oleh gue terjadi. Dulu deh gue nggak kayak nyemplung mau. Coba tadi cerita akhirnya gue nonton lagi sih. Kayak nyemplung mau. Makanya ada gunung itu di tujuh kampung, bersih. Memang nonton ceritanya. Wah itu hanya 4 menit sidang hari, hanya sekitar 4 jam 3 jam untuk selesai. Karena identifikasinya dipersiapkan. Dan malaikat karena mau geludung ngomong kafir lupa, mesti geludung dulu, walaupun lebih nama. Nyatanya betul.
Ambil wong kok apene rokok iku kok mlakune sayar-sayar. Ya soal rubate. Paham dia bagi hati-hati ya soal rubate. Jadi apa yang rokok menantang. Niku terus dari pangeran mak tapa atem tok ning wong iku. Mergo nak wong kafir sing gak dikapian, gak iman, gak bentuke koyo bal mau cepet digludungno niku. Ada ning nerakane tertatih-tatih itu berarti diganduli imane. Diganduli napa? Imane. Di sini ini hanya Kanjeng Nabi memberi syafaat. Jadi imane gak diganduli. Jadi nek ben rokok diganduli akhir gak cepet. Malaikat-malaikat narik rekto rokok cepet. Mergo diganduli malaikat rahmat iki ana imane. Cuma imane kelap-kelip dari sinari mulai pucuk istri boleh weteng malah hasil itu pokoknya nemen kelap-kelip. Mulane malaikat lah yo bingung, dijebok nanti swarga ora pantes neraka ora pantes. Yo akhire terdampar suwi teng ora napa. Dan ini nyata betul. Kulo lah ngrasakno itu memang nyata betul. Kabeh ulama itu ngrasakno suasana itu tuh ngrasakno. Itu memang nyata betul, mudah dirasakan. Jadi alam akhirat meskipun belum terjadi itu mudah dirasakan. Jadi sini ini terjadi makom syafaat. Ini terjadi makom syafaat. Bahwa Rasulullah itu punya hak syafaat siapapun asal nanti meyakini la ilaha illallah dan mati ala iman. Dia mati nopo. Karena tidak mungkin kalimat la ilaha illallah dibakar di neraka. Mulanya ketika Nabi wa intan nar la taqulu atar rasul. Jadi ini kurang ngajar batuk tinggal sujud kok dia. Mulanya ketika ada sahabat ya Rasulullah saya ini ingin masuk surga. Coba dengan bunga yang belum terjadi suatu. Jadi Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsi ketika protes. Yowes, aku bantu ngekeh-ngekeh nopo sujud. Fa'innan nar la taqulu ataro sujud. Karena neraka ora iso mbakar bekas sujud. Akhirnya wong lumba-lumba gawe buka. Ini kok ati. Lho, boten iki boten ngritik sinten-sinten. Nah, sampeyan ngritik atine sampeyan. Nah, kula ngomong hadis lho. Sampeyan ngritik kelompok tertentu. Iku atine sampeyan sing drengki. Nah, aku mau cerita aku wong alim berarti kepentingan ngritik. Kula boten di kepentingan apa? Ngritik. Pokoke kula ngarepno si marum fi wujuhihim min athari sujud. Bekate kabeh ulama itu ijma, maknane bekas sujud itu ora urusan ireng ing batul boten. Nur sing mewakili atari. Paham ya? Nur sing mewakili atari. Tapi nek ana sing ngecap ora sing sujud ya sae tetep sae. Hanya tidak ada masalah. Urusan masing-masing itu tidak ada masalah. Yang penting waktu darah sing ra ngecap kok sujudnya kurang. Lara sing kemele malah gak ngono. Misale kaya aku ora bukan sujud. Wah, ada pulang nanti bekas murah. Malah repot. Lara nyanyi anak gak robo hari malah. Lho iki lara nyanyi anak gak ono. Misale sing baru ngecap, wah, orang ngecap berarti sujudnya ku kurang. Ada yang susah. Wah, aku orang campur saja aku larang itu. Repot. Ada terus ngono repot. Aku mau juga bantah-bantah. Ciri utama ibadah itu ikhlas. Nah, itu milih ngono ya ora usah peduli dikomentari. Wah. Tapi kan itu dikritik. Jadi aku mau ora ikhlas malah rugi. Wes ngecap kan bus warga mergo gak itu utama aku. Mana yang daerah kula mau cerita, ono wong terkenal wali. Para terkenal wali, ono yang menyaksikan kewaliane. Cara menyaksikan di podium di depan umum. Wah, ngono kok wali kelakuane ngene-ngene. Si wali yang dikira wali tadi, sing terkenal wali tenan ora enggak ada wong awam terkenal wali ora wali. Wong awam yo ora jelas wong nganggur, ono wong darani wali yo ora yo saenake dhewe. Si wali tadi mau protes. Kalau tak protes, uang dinya di depan. Coba protes mereka itu jadi wali. Terutama wali itu sabar. Yang pun tak protes. Dari dia itu ngandani wali itu dibodohkan. Mereka sing ngandani itu ya kurang ajar niatnya. Jadi pengajian aku lah orang tukaran malah repot aku. Repot. Motor buatan enten bari. Kalau ada wong alim namun pondok hadis. Memang athari sujud itu sering disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa bekas sujud. Dan ketika kata bekas nih orang nafsiri bener. Nah, terserah masing-masing nanti. Yang jelas kalau masalah Quran dan hadis memang maknanya bekas sujud itu satu nur yang menjadi identifikasi para malaikat untuk memastikan bahwa nur ini bukti orang ini pernah napa. Itu yang diijma'i ulama.
Ya tentu sujud dengan kualitas sujud, termasuk sujud hati ini, sujud anggotanya, semuanya sujud. Orang kok baru sujud tapi hati ini berontak, Gusti. Foto-foto kamu, kalau bujurnya ayu, kalau kok elek. Kalau tak sujud tentu dengan benci bujur ayu dari malas dari pengira. Sujud berontak, sujud kok apa? Nah, itu jadinya mau sujud baru, tapi uteknya enggak sujud. Paham ya? Nah, itu orang kasih sujud juga sampai mereka hati ini apa? Nah sujud tenan gak ngono. Gusti sinten mawon sampean kaya napa-napa terserah wae jenengan. Tapi jenengan mun dikekno tiyang katalah ngekeki kula kan yo ora kuat. Di kula nek kudu tok jatah, tapi wong-wong ya tetep tok napa? Iku sujud tenan. Nek beruntak foto-foto tiyang Gusti. Sing dia sugih kene gampang kula kok melarat. Maksudnya jenengan apa? Maksudnya jenengan apa? Oh, gendong sujud kok napa? Paham ini kalau itu. Sebab itu nanti di akhirat disebut wamta yauma ayyuhal mujrim. Otomatis para pendosa ini terpisah tentang mukmin. Lah nanti juga sama, setelah di surga disortir lagi. Yang nurnya sempurna di papan atas, yang menengah ya ning surga tengah. Wis kula ini tingkat masuk kanca kula wae. Gus, ojo dadi usul teman-teman. Ben swargane ora. Lah wis, aturan teman-teman awak kanjeng Nabi sungkan gak enak. Dari nak soleh teman-teman swargane awak gak enak sungkan. Ning swarga tapi gak enak. Mau nih bisa jadi sungkan. Masa orang kanjeng Nabi ditinggal meloni apa? Soleh biasa lah ya Gus. Kok ning swarga ngopi mbak aku pancet. Tata kenangan ya tata. Malah nek kula termasuk ulama sing soleh biasa, kok tak kenangan kok. Kok repot. Papan atas ya apa? Tawar rukirlah, zaman pawan-pawan nopo. Malah nak cerita tentang kitab-kitab sufi malah lucu meneh. Dan Fika menurut cerita ngeten, dadi wali-wali niku teng swarga. Golongane Abu Yazid Al-Bustami, Abdul Qadir teng swarga. Jadi cerita sufi sampean percaya kena ora ya kena masalah cerita mau. Cuman arah percaya cek nemen. Barang wali-wali papan atas swarga plengane. Lha, Mustafa kok kau. Lalu kan kok kau. Padahal ya nanggo kiri suwi kan yo atas swarga, maksudnya. Ya lewat jalur kiri suwi ta. Nah, kan lewat jalur ulama tadi. Nggih swarga itu kan macam-macam. Jalur kiri sabar nggih, swarga. Jalur mati syahid nggih, swarga. Jalur wong alim nggih napa? Swarga. Sedekah lomo juga nggih napa? Swarga. Sampai malaikat bingung ngisapkan itu. Terus ana wong sugih, wong alim, mati syahid, kiri sabar, bantahan seperti mlebu napa? Jare sing kira jare dhewe nabi nek wong kiri sabar swargane cepet. Jare sugih ora dhewe nabi sing sugih sedekah swargane cepet. Jare pengiran itu jare kiai ne, ora jare kanjeng nabi nek ulama iku ngarep. Jare sing mati syahid sing hadise sore yo mati syahid iku. Yo sekarang nak mati syahid langsung cepet. Dari pangeran itu Jibril, wong papat itu pisah. Karena dipisah, malaikatnya takut. Kiri sabar. Kowe kok nang kiri sabar Gus Warga jare sapa? Nggih jare Pak Kiai. Yo aja ngisi kiai. Wong mati sae, kowe nganti semangat mati sae sing mari sapa? Nggih Pak Kiai. Ngono lho, sing sopan nang Kiai. Tukang kok. Kowe kok tak tukang Gus Warga nggih jare Pak. Ya, akhirnya waktu itu tempatnya mlebu swarga ben kiyaine di. Lah pas kiyaine lucu. Wes Pak Yai mau mlebu swarga. Kalau aku to ngaji ku dibiayai opi. Lah kok perkara. Kalau sakit ngaji dibiayai opi. Jadi akhirnya menang musuke. Goreng menang musuke kok kere ku depan. Ning dunya akhirat menang cek pacet. Kene grup Gusti pancet wong teng donya nganti akhirat bolak-balik menang wong nopo. Lah kendena sing sugih. Aku zaman ning sugih ning donya nek ana pembantu gak enak saya mlebu bareng lek ketemu wong kene pembantu meneh. Wah, ya repot tenan. Cerita itu bener perkara tenan ya. Ya nek cerita itu bener ki perkara apa? Perkara. Ya bolak-balik kok. Gusti ning dunya akhirat bolak-balik kok sing menang dhewe napa? Sadane wis sepakat, Pak Kiai kan mesti wis sepakat wong itu. Tapi Pak Kiai sing mondokno demi kiai sing biayai iku. Gusti, ini masalah sing biayai. Musolane masjid sing bangun. Bareng. Akhirnya Pak Kiai suaranya kan paling diterima. Sing
digecek. Nah, pasti digecek sing marat merem. Gusti kok pancet mawon teng dunya akhirat sing menang tetep menapa. Wah bahaya. Menurut kita wali lucu-lucu. Akhirnya barang rugen digodai, Mustafa digodai ke ono. Dari wali kita itu di sini suarga itu kan dendam di dunia bujurnya. Jadi saya isiku ngeloni di gagal. Kalau dendam bujurnya nopo. Mulane dungo mati, ono sing dungo nakal. Iku anggar misalnya rugen mati, iku hitungannya Abdul Hujodan Khairan Min. Ya Allah, tentunya bujurnya pun ada ganti. Itu kan dungo mati kok kacau. Gusti tolong ganti buju ini dengan buju yang lebih baik. Wadaran khairan min. Jadi rumahnya ya ganti, istrinya juga ganti. Lah orang yang julid kayak gitu tentu nanti di surga kan akan melalui bidadari, mergo dendam. Napa? Dendam napa? Di buju. Wadaran khairan min. Sampai satu. Begitu juga sing napa? Sing tukang marat ning dunya. Amen mangan ning pawon iki golek kancane men mangan. Mergo dendam ning dunya ora tau mangan Ya terus dari wali-wali mau, lah kita ini wali papan atas. Mulai dulu obsesinya kepengen melihat pangeran bukro tahu wasilah. Walikul len jajah. Sehingga wali-wali yo kepingin roh pangeran nggak menawar pangeran nih. Sehingga amen orientasinya mangan ya men pawon swarga mangan. Bermangan telur. Pertemuan itu mangan bener. Telur bener. Lah sing model kene iki mlebune inna ansa'na hunna napa? Insa'a faj'alna hunna napa? Abkar. Penggaweane men merawani. Quran iki lucu. Cerita kok inna ansa'na hunna insa'a faj'alna hunna napa? Abkar. Beda dengan keluargane wali-wali papan atas juga iso disebut. Sing disebut fa'ama ingkana minal muqarrabin farauhu wa raihan. Ini enggak bisa dijelaskan. Malah enaroat walau duna samiat wala kotoro ala qalbi basar. Mata tidak pernah terlintas, dia tidak pernah terlintas. Pokoknya semua nikmat yang tidak pernah terlintas di dunia. Nah nikmat kita kan terlintas bolak-balik. Paham itu? Jadi wes raiso, layu nakayap nikmatnya sing papan atas itu. Mulai istilah Quran mau farauhu wa raihan. Tapi namin asabil yamin mau, sing swargane mau, sing bisi terima duit atau timbal mulai berpakanan, wa faqihatin katsira. Buah sing akeh lama tuati wala mamula. Bariku duwedam bapurusi marfu abarku amen kala hina ansa nauna napa? Insya. Berarti kalau ini perawan nek pada nauna napa? Lalu kalau geger dari Quran pornografi kok kasusnya bisa. Paham ya terus niki. Lah swargane sampean terserah, sing penting ora terlimpar ning dasar napa? Nah itu satu-satunya jalan juga jadidu imanakum bikau la ilaha illallah. Mohon terus nanti. Buat tapi yaumatu berjalul ardu yaumul kiamat dina kiamat. Pagi saru mongko dikirim sapa anasu manusa ala ardil sedo. Qala ala sirat wa qarjulan padha muncul sapa ngakeh ekor. Tegese muncul sapa wae menal kuburi sanging kuburan lillahi maring Allah. Allah sisi ingkang esa al-qahari ingkang akeh muksane. Maksudnya wong yo ora iso maksakan kehendak namung Allah taala. Wa ta'ala lan ngali sira ya Muhammad tuksiru tegese ngali sira al-mujrimina ing grogro pendosa il kafir nyoma ide ing dalem dinane hisab. Mukor ronina alif dan belenggu kabeh masdu dina tegese dan belenggu kabeh ma'al saya ini. Sertane setan-setane ngomong kabeh sil aswati dan grogro belenggu. Ayo kuyu tegese grogro belenggu wala lari lan pira-pira rantai. Cara bilhum te pakaiane penduduk neraka, kumusuhum tegese utawi baju-bajune penduduk neraka mingkotirone. Iku saking unsur tembaga. Liyane ukron maksude napa? Minyak sing saking unsur tembaga. Liyane ukron tak mingkotiron pablahu temen isti alinari krana nyunup geni. Watak saran apa sing ngrungkepi, tak lu tegese ngrungkepi dari berbagai arah jero ing rai-raine asabinar apa anaro neraka. Lihat ya Allah supaya males mutalikun bikara sapa Allah kula nafsin saben-saben awak-awakan mang apa wae kadapet kang nglakoni apa kulo nafsin min khairin sange kaapian wa sarinan keelian inna wa ta'ala wa ta'ala kitab cepet oleh ngekek kitab yuhati bumi sab sapa Allah taala jami al-qauti ing sakabehane makhluk muk dihisab fi qadrinis dinaharin ing mutah kadar separone rino ya to nggih rino penuh niku pinten 12 jam nggih Rino penuh itu 12 jam. Separuhnya separuh. Pindah boleh.
Mau separone rinane tok, separo nahar. Nahar iku wis esuk nganti dhuwur. Niku napa? Nah, berarti 4 jam. Kan sedina iku 12 jam. 6 separone meneh. Ya 3 jam. Ya malah nek apa kok cepet ya mau identifikasine macam rai burem rai gak niku. Lihat di krono hadis di dalil kagak kono kabeh. Hadal Quran uta iklan Quran balagun ku peringatan dinasi maring manusa. Kun jelas keturun apa Quran ditablihin krono nyampe ana ning nang. Waling zarulan supaya dikei peringatan sapa ngakeh di iklan Quran. Wal ya'lamu lan supaya ngerti sapa ngakeh bima kelan perkara iki kang dalam Quran nang pujian sing grogro hujjah. Quran diturunno 30 juz, diterangno hujjah-hujjah ilmiah, argumentasi ilmiah. Kabeh iku mung ben manusa roh en nama dua ilahu wahid. Berarti bener kaji kula wau. Kabeh itu diturunno mung memastikan makna la ilaha illallah. Jadi Quran 30 juz diturunno iku mau nerangno hujjah ilmiah ben wong roh tenan nek hakikate an nama dua ilahu wahid. Berarti hakikate napa la ilaha illallah. Wal ya'lamu lan suwe ngerti sapa manusa kabeh bima lan perkara kang dalam Quran. Rupane ngerti apa an nama dua. Angin mesti nang Allah Taala iku ilahun, niku pengiran wahidun kang siji. Wis pokoke Quran latihan ngaji, latihan macam-macam mau muarane la ilaha illallah. Wal yadzakarulan koe eling sapa ulul albab wong sing duweni akal. Itu mutak dengan jono takfil artifisial yang tak itu. Dikece dadi nampa nasihat sapa ulul albab ngomong sing duweni akal. Ai asal usul iki wong sing duweni akal.